Mba'éichapa, mba'éichapa, maiteípa, maiteípa ryke'ykuéra, péina Jahue omyapesãima ñande ape ári, kuarahy ojopéma hína ha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko aragua ha'éva hína Ka'ay ha Tora. Maimína osyry porã koro'ýpe maymáva penemo marãva hína ha avei penemomaiteíva ko tembiapo rupive Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran, Itapúa, Paraguay guive. Péicha ryke'ykuéra hína ñaimejýma ko ñane rembiapópe. Jasyrykukue ko ka'ay hete asýva. Ha, mba'éiko jaha hese hína, iñembyete akúkena ou ñande la ro'y ajépa. Oky porã ñande ko'a poláo, ovy'a joa ryke'ykuéra, ñemitỹharakuéra avei, he'õ porã yvy, kampitokuéra yryru umi tajamarkuéra umíva. Ha, henyhẽmbaite, ovy'a vakakuéra he'i. Oikoite opecharamo. Ha la bendición py. Ha'etéma. Más 595 985 162 975 ha'e ñane este pumbyry popegua. Ñande aguyjékena maymáva ñane renduharakuérape, ñane rendúva hína Radio Guasa rupive ha ñane rendúva hína este Facebook ha YouTube. Upépe ha'ekuéra ñande reka ñane rendu hína, ohecha video ha ohendu. Mate itora YouTube ha este ka'ay ha tora jareko Facebook ha'ete rama. Oĩ ñane rendu upépe, sí, heta oĩ. Ha upéicha ha la amaña mboýmapa la oĩta ohecha hína ha a veces ahasakua ahasakua upéicha amaña ha jareko por lo menos 50, 52, 55, 59, umícha lo mitã orrevisa. Ndaikuaái ko'ág̃a. Péro oikóngo, nañe'ẽmbareímbo hína. Eh, ha upéva apytégui oimérõ peteĩ ontende algo lotería. Ha'etéma. Más 595 985 162 975 ha'e hína ñane pumbyry eh, pe pembou hag̃ua pene pene ñe'ẽmi. Ñahendu mba'épa pene rembipotami, mba'e árepa ñañembo'emi arã, ja'ajuna, jajapo vigilia, eh, ha ñamoĩ Ñandejára pópe Yahshua ita'ýra rupive. Pene remikotevẽ ryke'y, oiméramo pereko este perukasemía jopoimi, eh, pene ofrendami umía, ha upéva ha'e la número, ñañemongetami hag̃ua. Ikatu hag̃uáicha jasyry hese jahávo. Eh, ja nemomaiteimína ñane renduharakuéra Facebook peguápe aanota kuri ha'e chupe péva edición número 39 péma por lo menos eñehendúta hína ha'e chupegui. Ha upévapema iko ñaime ko'ág̃a. Edición número 39. Ha que vaya cuarenta potaite hína. Ya ñamomaiteimína upéicharamo Alba Montaña, ha'e ñanerendu hína amoite Loma de Zamora-pe, aiko Argentina, táva tetã Argentina, táva Loma de Zamora-pe ñane oĩ japysakápe hína ñande Parachaio, Buenos Aires, Argentina. A los hermanos argentinos, entonces. Y ahí están escuchando. Japysaka, oiméne oikũmby la guarani jeve la ojapysaka ñande. Ha'etéma. Eh, ñande jamomaiteimína avei ñane angirũ Este, Roberto Ábalos, alias Pollo Ábalos. Táva Coronel Bogado-pe ha'e oĩ. Upépe ijapysakápe ohendu avei hína ha oho chupe g̃uarã ko oñemaitĩmi ñande pojopy ñane añuã mbarete. Che angirũ upéva yma remitã'íme ondíta orẽkuãre okorrémia ojoapykuéri. Oho escuela-pe ha mba'e. Ko'ág̃a ja ore karia'ýma, ja opáma umíva umi. Pono ja'e la pépe nde jaheja. Oĩma che angirũ Roberto Ávalo, Maitei rory ndéve g̃uarã upéicha ramo, ha ne familiakuérape ha jágueta pende rovasa mbarete porã. Upéi, mami, otro Coronel Bogado-gua, aína che Valle Florido, eh. Este, Wilfrido Sofchak, che disculpa no che mokujerepaite, eh, Sofchak, eh, añe'ẽta ndemoĩ la peaiko, peaiko mba'e apellido, mamína, ha'éma nde ko oikuaáta péa, ndaha'éi no mba'e alemán pio, no, no, no. Eh, posiblemente péa ja'éna chupe la ne un ruso mba'e. Pero lo que sí que Wilfrido Sofchak. Jajavýrõ ág̃a ñane corregíne. Eh, ore maitei ndéve g̃uarã avei. Eh, pojopy mbarete porã ndéve g̃uarã añuã mbarete ryke'y. Avy'a aime japysakáre ha ore momaitei haguére Facebook rupi. Sí, Facebook ñanerendu ha osaluda upépe. Táva Coronel Bogado-gua. Che valle-cha. Ág̃a teko ahaje'ýva. Ahajipi oíko japo jipi upépe curso bíblico he'ingo hikuái. Ahajipi japo estudio la Torá. Sí, exégesis hebrea. Ha cualquier momento ja jajotopa jeýta upépe hína. A lo mejor upépe ikatúma oho ojapysaka ñanderehe omba'eporandusérõ Wilfrido Chauchac ha máigo hína otro ra'e. Héẽ, Pollo Ávalo, ñane angirũ Roberto katu oho hína, oporandu, oraha la ibiblia ohecha, jarrevisa. Ñañopytyvõmba jakakuaa ko mba'e jekuaa iporãitéva ha'éva hína ko Ñandejára Jague ñe'ẽme. Oĩetéma. Pe'ã upéicha la ko'ág̃a ñamomaitei hína. Vengo ág̃a jahekavéta ág̃a la jaike la Facebook-pe mávapa ág̃a oĩetéma. Mba'e ovalta ñande ñande agradecimiento ñande aguyje upéicha oĩna ñane angirũ ko tembiapopeguápe aĩ hína. Este Roe Sergio David ojapóva hína la video kuéra ha audio ahí omosarambíva hína Radio Guasa rupive ha video atu ikatu hag̃uáicha ojehupi hína la Facebook-pe. Congregación Betel ocompartí ahí péa. Ha'e San Lorenzo-pe oĩ la upégui ojapo hína. Mbohasa che moinge pe computadora kuápe che mbojere heta porã hende onde. No, che ñe'ẽntemango la oho upépe. Héẽ, omomusicapa jaikuaa oĩ, jahendu música de fondo umíva. Ha ko pillapa mba'éicha. Oĩetéma. Gálatas ko ñande jaestudia hína. Apóstol Pablo ohai va'ekue kuatiañe'ẽ pehẽnguekuéra jeroviápe oĩva Yahshúare. Oĩva hína hikuái Gala, táva Gálatape, Galáciape. Ha peteĩ tetã'i upéva ha upépe heta oĩ la táva hína. Mba'éiko la arrepetise jeývo pe ha'ete ku oĩ lo oĩta oikotevẽ pe aclaración moõta oĩ la versículo en cuestión ra'e chami umi la jaike hag̃ua la Gálatape ha ke péacha. Akãkudema ra'e Filipenses kuri, Filipenses Che na arekopa la ahecha péicha a veces la ña'anotapa ha peichaháinte opa okañy ñandehegui. Filipenses mboýta la ñamoĩta en cuestión ra'e la ojekuaase akue. Héẽ, pe el apóstol Pablo he'ihápe la ha'e la léi umía ojapipáma hague. Filipenses capítulo 3 vengo upéva oĩ. A ver, Filipenses 3, ha oñepyrũ upéva ha'e omombe'u he'i ikatúiko ekompara upéva pe Colosenses ndive, Gálatas epredika akuéndi, Gálatas apredika akue último, Gálatas 11, 14 upévagui. Ha jaaclara hag̃ua he'i porque nahesakãmbái vea. Mba'éicha nahesakãmbái ave. Gálatas 11, 14 pengo, 1, 11, 14 ngo hína. Pépe japytákuri. Ha upépe ngo ja'ékuri la Pablo oheja hague la judaísmo, la práctica de la obra de la ley. Ha ápe mba'e la oipota jaexplika chupe, o hikuái hína, mba'épe la oñekonfundíta hikuái ápe. Ápengo la apóstol Pablo jechami, eh, y ciertamente aún estimo todas las cosas como perdida por la excelencia del conocimiento del Mashiach Yahshua, mi Adón, por amor del cual lo he perdido todo y lo tengo por basura para ganar al Mashiach. La ndaha'éingo, pévango ryke'y la ja'eakue ha aexplica jeýta ndaipóringo problema, ojejapóta parte dos upéicha. Jaexplica jey, ejemplo. Hi'ã ñañantende porã péva. Ko'ápe el apóstol Pablo, este, porque si no ko oñecontradecíta mba'éicha pio Gálatas capítulo 1, versículo 11, 14 pe ha'e he'ína che péicha akue pe ajapo akue otro tiempo pe peichaguare ko'ág̃a ha ápe he'íta la no ha'e omombopaha la léi ha ko'ág̃a oikóta lei'ỹre, no ndaha'éi upéva la he'íva. Upearã ñantende porã jahesa'ỹijo jeýna upéicharamo ñañepyrũ jeýna pe Gálatas capítulo 1. Ñandekóta ñañepyrũ jeýta capítulo 1. No, pues jahána hese pe versículo 11, 14. Ñañepyrũ jey parte 2 jaikéta péva. Ikatu hag̃uáicha ko'ã ryke'ykuéra osẽ la duda. Porque péichante alee ndéve ko Filipenses eréta che no, ñaintende porã hag̃ua, ya que la ojehe'a ndehegui hína la ne'ĩraiti oiko hína reke'y heta eme'ẽvéta che hína versículo porque upéi ojeikéta hína Gálatas capítulo 2, 3 peve la léire ha upépe eréta, po será posible ha ehekáta otro versículo ha erukáta che hína. Pero jaaclaráta jaha upearã oñeĩ. Upéva ha'e hína la toque. Upéva ha'e la toque. Upéva oñemarkáma arã ani ág̃a upéi ñaikotevẽ jey ko versículo porque Filipenses hína la problema. Upéva la toque lo mitã. Más 595 985 162 975. Upépe pembou la pende duda. Ndéko péicha epredika kuri, péicha ere kuri. Ha este ndojopytýiko upéva porque tal versículo, tal capítulo ko péicha oĩ ha nantende porãi. Resulta ser que che ko opárupi amondo ko'ã audio umícha ha este a veces ajapo mbogue la programa che ja ajapíma peteĩ pincelada lo mitãme la péa ko tema. Ha entonces lo mitã oporandúma che. A veces che ajapo mbogue la programa número tanto che ja arekóma la ipregunta porque ha'e ja oporandúma chéve pe privado-pe porque che ja ambohasáma chupe kuri. A veces añeadelanta. Alguno oporandu chéve py tal tema. Ha justo che astudia oĩ Gálatas ha entonces aexplikántema chupe py. Ha upévare la programa-pe ñaosẽma la pregunta umíva. Ojorahapaite oĩ. Ha ápe, ápe py la tema ya pe, pe capítulo 1 versículo 11, 14 guive, la apóstol Pablo he'i, Che aikuaaka peẽme ke pe, pe, pe che evangelio che ha'e akue, che aju akue amombe'u peẽme, ndaha'éi che jehegui añónte, ndaha'éi kuimba'e ome'ẽ akue chéve, no, ndaha'éi che mbo'e akue kuimba'e. Ha'éngo omoñepyrũma oĩ upéicha kuri, Gálatas capítulo 1-pe, ha'e he'i kuri pa la chupe ombou hague Yahweh-te oĩ ita'ýra Yahshua rupive, ha la ijautorida ha'e orekoha chupe. Ha ko'ág̃a ha'e he'i jey, Bueno, che ko'ág̃a la aju ha'e peẽme, che la aju aporombo'e hína la he'iséva upépe. Che guarani penemambojere peẽme hína, peẽ pemañáta la pende Bíbliare hína, pentende hag̃ua mba'épa la oikuaa. Japo teeti transliteración-pe onasẽmo'ãi la he'íagui. Ndahemo'ãi atransliteráta che che antójope. Eñatende porãnte la he'ise haguépe hína. Che aikuaaka peẽme che hermanokuéra, che pehẽnguekuéra, ko che ajúva amombe'u peẽme ko evangelio, ko mba'e pyahu porã. Ndaha'éi kuimba'e yvypóra chembo'e va'ekue. Ndaha'éi por emoción hína péa. Chéngo ndarrecibíri ha na'aprendéi péa kuimba'e maestro-gui, mbo'eháragui. Ha péango oikuaauka che Jashuaite voi he'i. Mba'érepa ha'e he'i upéva? Ñande jaikuaákuri Pablo okonose mbogue péa ko Jashuape, ha'ékuri practicante de la obra de la ley, fariseo aja. Ha ha'ékuri la orekóti imaestro héra Gamaliel. Ivaleterei opa kuimba'e la imaestro, ha'e upéva ha'e ombo'e hagueichaite chupe ha'e ojapopaite. Péro Gamaliel umía ndorekói revelación la Toráguigua, omezclapaite, oipuru la obra de la ley, rito, nambrena, ere eréa, omezclapaite ha upéva jeýnte ombo'e chupe ai aja. Ha ha'e upévante la ombo'e jey. O sea, kuimba'e remimbo'e jeýnte ha'e la ombo'e akue. Péro ko'ág̃a ndaha'evéima upéicha he'i ha'e. Ha lo ontendekaséva ke la ha'e pe pe temimbo'e ha'e omombe'útava hína ko'ág̃a, Péva peteĩ temimbo'e oúva amoite yvagaitégui oĩ Yahshua rupi, Yahshua la imaestro. Ha'e ombo'e chupe péva ndaha'éi Gamaliel, ndaha'éi peteĩ fariseo, ndaha'éiti maestro de la ley, ndaha'éiti rabino. Ha'e upéva ja, ha'e upéva ndoroviavéima, upéva ohejáma hína upéva upe lája. Upéva kuri ko kueheve la ha'e py ha lo mitã nontendéi ha oruka che ko filipenses aja. Ha'e la oheja hague la ley, ndaha'éi la ley la oheja va'ekue, ñañatende porãke rike. Ha'e la oheja va'ekue, pe ombo'e va'ekue chupe la imaestrokuéra, Gamaliel umía, pe obra de la ley. Upe práctica, doctrina, tradiciones de hombre, interpretaciones de la ley de Moisés de los hombres, ha upéva apytépe hetaitei lei'i omoingejey hikuái. Upévango ha'e la ombo'e va'ekue chupe la imaestro humano. Péro ko'ág̃a ombo'e chupe peteĩ maestro hijo de Yahweh. Yahshuaite ombo'e chupe he'i. Ha upévare he'i pe versículo 13, Pórke peẽngo pehendu kuri che mba'eichakuépa la che conducta kokueheve, aĩ umi judiokuéra jeroviápe, judaísmo. Ha mba'éa la judiokuéra jerovia ra'e? Mba'éa kuri la ijeroviakuéra? Obra de la ley. Ndaha'éi ley de Moisés-nte, omoirũ hikuái chami. Péva la okotá peẽme pentende hag̃ua hína. Ko'ág̃a péva último ajapóta ke si no ojerrajapátama nohendusevéitama lo mitã. Pe obra de la ley ko la ko'ã judaísmo-kuéra, judiokuéra osegi va'ekue. Ndaha'éi la obra, ndaha'éi la ley de Moisés añónte, sino que ha'ekuéra oreko jey rabino, fariseo, maestro de la ley kuéra, umi iñarandúva kuéra ojapo va'ekue comentario, ha'ekuéra ocalcula va'ekue, ha'ekuéra orrazona va'ekue ha ohai hikuái ha omoĩ ley ramo. Pero ndojopytýi ndohói la ley de Moisés ndive, heta parte ocontradeci. Ha entonces ha'e he'i, Che upéva a ko'ã mba'e aseguía guare otro tiempo-pe, he'i oĩ. Ha upéva guare pe otro tiempo-pe che asegi guare ko'ã, che apersegui akue la Yahweh congregación-pe. Ha amuñamba, amonandi la ha'ekuéra oñembyatyha, he'i oĩ. Mira, amonandi la ha'ekuéra oñembyatyha, amosarambipa. Ha aĩ guare upe judiokuéra apyténdi ha apractica guare la ileikuéra judaísmo, mba'éa la ileikuéra ra'e ndaha'e, japepillámapa hína, ndaha'éi hína la ley de Moisés-nte, la obra de la ley. Upe guare che che aranduve hetaiteivégui, aĩ yvateve chuguikuéra, umi che che jagueguakuérandi mburuvichakuérandi, umi iñarandúvandi pe che retãme. Ha che celosoiteive hese hikuái, che akate'ỹeteive kuri la ko tradiciones, ko'ã costumbre, ko'ã ley ombo'e akue che rukuéra. Ha upépe jahe'íma nde, mba'éicha he'i español ñe'ẽpe? Siendo mucho más celoso de la tradición, a ver, tradiciones de mi padre. Pepilláva hína. Entonces, ndaha'éi la ley de Moisés, sino la tradiciones. Upéva hína la obra de la ley, la costumbre. Ha kóva pe costumbre umi lája umi omoĩma oĩ como ley, nde nderejapóirõ upéva pecado ma oĩ he'i. Entonces, nde ndejepohéirirõ ha nde oráirõ, upéva te he contado como una, un pecado hína. Upéva oĩ léipe he'i nde, pero má léipe, ndaipóri la Torápe, ne mandu'áva che jaexplica hag̃ua ko'ã. Eñembo'e ha emoĩva nde po nde etapa nde resa, ha he'i nde la ejapótarõ la chava, emyendy'arã sí o sí do tataindy, sí o sí erekuárã pan, hambrena, nde eguatãi'a tanto kilómetro amo pe ápe ha pépe. Hetaitei lío omoĩ hikuái. Ha entonces ndaha'éi upéva nde'íri la upéicha la tantoitei la Torápe, ha ha'ekuéra oabusántema porque ombojoapy ha omoĩ léi ramo. La iñarandu rupíntema ojapo hikuái upéva. Entonces ha'e he'i, Che ko'ã ajapo va'ekue, he'i. Péro che aheja ko'ã ótro tiémpope va'ekue, inclusive che apersegi va'ekue la Yahshua jeroviaharakuérape. Péro ore la ropraktika va'ekue he'i tradiciones de los padres, ha che cheselósa va'ekue ko'ã che adefende, he'i. Katu upévape la ja'aclararã que Pablo o ha'éngo Jo'ári jo'ári he'i jey ke la ha'e ojapóva hína ha la ha'e ombo'e akue hína, ndaha'éi yvypóra ombo'e akue chupe, ndaha'éi maestro kuéra, ndaha'evéima Gamaliel kuéra ni fariseo kuéra ombo'e akue chupe. Ha la upe ha'e ohaía hína ha orahaka hína pe kárta térã oho jave oñemoñe'ẽrõ, no. Pa ndaha'éi Gamaliel umi ombo'e va'ekue chupe. Ndaha'éi maestro humano ombo'e va'ekue chupe. Ndaha'éi doctrina ombo'e va'ekue chupe yvypóra. No, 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 no. Ndaha'éi umi yma ombo'e haguéicha ha'e oĩrõ guare pe judaísmo-pe, ha umi judiokuéra apyte religión-pe oĩrõ guaréicha. No, no. Ko'ág̃a ha'e he'i che upéva aheja. No, no, no. Ha ha'e he'i ke ko'ág̃a ha'e este ndojerregíri, no, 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 nokumplivéima umíva umi tradiciones, umíva umi léi, yvypóra léi he'i, obra de la ley hína. Ha este umíva doctrina de hombre-gui, interpretación de mandamientos y de leyes de la ley de Moisés ojapo hikuái imanérape, ointerpreta la ley de Moisés, no péva péicha hína, péva péicha jajapo va'erã, péva péicha, ha omoĩ como léipe, péva mbora'e ápe la chava, la chava, chava jaguarda hag̃ua he'i ñande ñamoĩ va'erã dos vela, péva he'ise ko dos vela, péva he'ise tal cosa, tal cosa, péva ko pan he'ise tal cosa, tal, no! Nde'íri upéva la Torápe, pero ha'ekuéra omoĩ como léi, okarga jeýicha, ombopohyieteive va la obra de la ley. Ha upévango el apóstol Pablo he'i hína, che nambo'evéima ko'ã che ahejáma upéva. Ha upévango la Filipenses-pe ha'e he'íva, che ko upéva aheja. Umíva chéve g̃uarã ytýkuri porque umíva tĩ kárga. Ko'ág̃a che aganáta la che tiempo asegi porãta la Yahshua-pe en forma, con la ley pura, con la Torah pura. Upéva la ha'e he'íva hína upéva. Ñantendéta jaha oĩna más que japlika'i jaha upéva. Upéicharamo aja ko'ã obra de la ley pegua arandukuéra ohai va'ekue ko obra de la ley, ha'ekuéra iñakãkotýguinema heta mba'e onuhẽ ha ombojoapy ha ojapove léi ha ombojoapyve ha omoĩve mandamiénto ha ombojoapy pe mandamiénto ha upe léi ha'éva hína Yahweh ome'ẽ va'ekue Moisés rehe. Ha upéva la Torá púra hína, omezclapaite. Ha upégui osẽ la mandamientos kuéra, osẽ la rituales ha'ekuéra ojapo va'erã ha péicha amóicha, péicha kóicha aja ha ombopéro hetaiteígui. Moõgui osẽ ko'ã? Obviamente ja'e he'íagui karaiñe'ẽa, ko'ã osẽmi arandukuéra yvypóra rabino, judiokuéra, fariseo akãkotýgui. Ha upévare he'i ke pe, pe judaísmo, o sea, pe religión ha'ekuéra oprofesáva, pe léi ha'ekuéra opracticávape, oĩ hína péa. Ha upévape ojeacepta ko'ã ko enseñanza. Como si fuera que ou jagueguiete, porque rabino he'i, he'i, rabino fulano he'i ha jajapova'erã, pero nahániri, noĩri la Torápe. Heta mba'e oĩ ojejavy alekaja. Ndikatúi ejapo umíchaite peve. Ikatúko remaña estudia reikuaáta alguna cosa, pero ndikatúi ejarra como doctrina pa nombo'éi akue Yahweh, nombo'éi akue Mósegua. Ha'ekuérante ombo'e ombojoapy la Móse pe ome'ẽ akue Yahweh léire. Ha upépe jahecháta hína Yahshuaite voi mba'éichapa oñombohovake hendiekuéra ha jahupágui la ja'éva kuri kokueheve. Ha ha'e odenunsia la imba'épa ha'ekuéra la helihénsia. Noiporãi la pene helihénsia, pejavýko peẽ. Peẽngo este pepractica mandamiento de hombre, peanula la mandamiento de Yahweh. Peẽngo pepractica obra de hombre. Sí, obra de la ley ojapo va'ekue yvypóra, pende tradiciones, pende rito. Peanula la mandamiento. Penemandu'áva hína upéva. Ha Marcos 7, 7:3. Arrepeti jey ha oĩne. Paco ko oñentendéma ne ág̃a. Upéi katu he'i este Yahshua he'i chupekuéra upéicha aja. Ha jatopa upéva ke Yahshua ipochy ha he'i voi umi fariseokuérape peẽngo Este, peanula la mandamiento oĩva la Torápe ha pemoĩ mandamiento de hombre allá. Mba'e piko lo anula va'ekue hikuái? Héẽ, la upépe la ojodiskuti hikuái, lo mitã he'i, ápe ko ha'ekuéra ahecháva hína he'i, ápe pe Marcos 7, 7 al 13 pe Yahshua he'i ikatúma ja'upaite la kurekuéra, umíva nahániri, ndaha'éi upéva. Pépe ha'ekuéra ndojodiskutíri tembi'úre ryke'y, si umi fariseokuéra pio ho'úta kure ro'o, ho'úta jagua ro'o, ho'úta anguja ro'o, ho'úta mbói ro'o. No, ha ndo'umo'ãi ni umíva, si ha'ekuéra oikuaa mba'épa la ho'u va'erã según Levítico 11 ha ñande ai. Ha upe léi ñande oĩti ñane g̃uarã hína, ndaha'éi upévare la discusión. Pépe ha'ekuéra doctrina-re hína. Enseñanza reína. Yahshua oipota ha'ekuéra ombo'e pe ley de Moisés, pero ha'ekuéra ombo'e la, la obra de la ley. Ha oanula la ley de Moisés, oanula la ley de Moisés. Mba'éa la ley de Moisés? Upéva la ley ome'ẽ'akue Yahweh, la Torá pura. Upévako upépe la discusión. Ndaha'eiete hína la ojediscuti la mba'épa, mba'eichagua animal-pa ho'u, mba'e tembi'úpa ke akatúma ja'upa entero mba'e, porque la oike ñande jurúpe la osẽva pe amano. Mba'éa la osẽva ndehegui la ikatúva oporokontamina la falsa doctrina. Héẽ, la obra de la ley. Upéva nde emboty la reino lo mitãgui. Upéva la he'íva chupekuéra hína aja chupe. Upépe hína la doctrina de hombre versus mandamientos de la ley o la Torah pura, mandamiento de Moisés. Upépe hína la discusión. Yahshua osegi, osegi porã la mandamiento de Moisés. Lo ome'ẽakue Yahweh la ley de Moisés, la Torah. Ha umi otro osegi ahí, pero ombojoapy vaipa. Omokarẽmba. Ha no, he'i chupe Yahshua, no, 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 jajeheja. Ko'ág̃a jajapóta hína. Anive peanula, ti peẽ peanula. Ha pemoĩ la pene enseñanza, la peẽ perovia la obra de la ley, ha pemboyke la mandamiento, o sea, la, la, la ley de Moisés. Marco 7, 7, 13, upéva hína la tema. Upéi nañamañami Mateo 23, 1, 5-pe. Mba'eichaitéva pe versículo 2 ha 3-pe. Yahshua mba'épa he'i. Chéngo, chéngo pe Mateo 23, 1 a 5-pe alee ha chemondýi oĩ la he'i onguare ha'e la discípulo-kuérape, la ha discípulo-pe he'i hína, eñatende mba'épa la he'i chupekuéra. La, pe, especialmente pe versículo 2, 3-pe he'i, la entéro mba'e penembo'éva ko'ã maestro de la ley-kuéra, ko'ã fariseo. Péro penembo'érõ hína pe cátedra de Moisés, mba'éa la cátedra de Moisés? Ley de Moisés. Héẽ, penembo'érõ hína la ley de Moisés, héẽ, pejapopaite. Mba'éa la ley de Moisés ha upévango la hína la ley pura, pa la Torá. Héẽ, péro aníke pejapose la ha'ekuéra ojapoháicha pórke ha'ekuéra opractica conforme la hi'obrakuéra he'i. Héẽ, ha'ekuéra oreko la iñinterpretación ha ha'ekuéra ojapo jey aparte peteĩ obra opractica hag̃ua upéva upe ley de Moisés ha ombopohýi he'i. Peñatende porãke gueve. Héẽ, había sido Yahshua-ite voi hína ra'e ombo'e ikatuha ñande, como discípulo de Yahshua, ikatuha ra'e ñande jakumpli la mandamiento-kuéra, pero he'i porã ñande ani jakumpliséti la okumpli ojapoháicha umi fariseo-kuéra, porque umi fariseo-kuéra ojapo la obra de la ley-ndi, ombojoapy ko mandamiento ha ombopohyive. Héẽ, Mateo 23, 1, 5, mi querido amigo, pe anotami vea, ha pemañami hese, penemondýita. Upémaramo Yahshua oñe'ẽmi yvyporakuéra ha idisipulokuérape ha he'i chupekuéra, Pe Moisés ñembo'ehárape oguapýva ko'ã fariseo ha jehaiharakuéra. En la cátedra de Moisés se sientan los escribas y los fariseos, he'i. ¿Sabe? Cátedra de Moisés, mba'e he'ise péva? Ombo'éva la ley de Moisés. Así que todo lo que os digan que guardéis, guardadlo y hacedlo. Mba'éichako nañantendemo'ãi ha ñande ja'e ha'e oúva hague oanula. No, ha'e noanulái mba'eve, ha'e ombo'e upépe. Pejapóta he'i. La ha'ekuéra penembo'éva de la ley de Moisés pejapóta. Héẽ. Pero, mas no hagáis conforme a sus obras. Ani la ha'ekuéra ojapoháicha. Héẽ, peẽ pejapose la ley de Moisés, porque ha'ekuéra he'i, ojapo, he'i ha ndojapói. Porque ha'ekuéra ombopohýi, porque omoĩ chupekuéra la hi'óbra, ha ombojetu'ueteive ojeraha hag̃ua. Héẽ, ha'ekuéra omoĩmi yvyporakuéra ati'y ári, péro ha'ekuéra katu ndikatúi ni peteĩ ikuãme omongu'e, porque ombopohýi la mandamiento la hi'obrapekuéra. Maimína hína. Upépe jarekopaitéma. Entonces, apóstol Pablo ko'ã mba'e la opractica akue, ko'ã ha'e la ojapo akue. Upévare hína pe este filipense-pe ha'e he'i che ko'ã arekóma ytýramo, ko'ág̃a che ja ndapracticavéima, porque che fariseo kuri he'i. Héẽ. Yo era fariseo, he'i. Eñatendénena upépe. En cuanto a celo perseguidor, no, a ver, versículo 5-pe, circuncidado al octavo día, ocho día haguépe areko pe ñekytĩ'i he'i. Linaje de Israel de la tribu de Benjamín, hebreo de hebreo, en cuanto a la ley fariseo, hecha, Ha'e opractica va'ekue la ley farisaica, ko Yahshua ko'ág̃a he'íva chupekuéra hína, Pejeheja pende rova mokõi, péva pe he'i ñande la ley de Moisés ha peẽ atu pemoĩ la pende obra de la ley, ha upéva la ley farisaica. Ha upéva la apóstol Pablo he'íva ko Filipenses-pe la ha'e oheja hague upéva. Ndaha'éi ha'e omombo hague upéva, ndaha chupe g̃uarã yty hague upéva porque ndovaléi ra'e. Héẽ, ko'ág̃a ha'e ojapo la ley pura. Pévango ha'e la he'íva hína, pepillávapa hína. Héẽ, porque ko'ág̃a ha'e ja ndaha'evéima fariseo ohejáma upéva la upéva upe este upéva pe doctrina ohejáma. La, la ley lo mitã he'i judaizante, no. Ha'e ohejapaitéma umi. Ha'e ko'ág̃a osegi la léi de Moisés ha ombo'e upéva. Eh, ág̃a upéva la he'íva hína chupekuérape. Pórke peẽ he'i chupe Yahshua pe, pe ko'ã maestro de la léi umíva si, penembo'érõ la léi de Moisés pejapo la upe penembo'eháicha ha'ekuéra. Péro la ha'ekuéra ojapoháicha, ani pejapóti, obra de la léi hína upéva. Eh, ha'ekuéra, ha'ekuéra oipotaháicha pejapo, ani pejapo, pórke ipohýita peẽme, ni ha'ekuéra nokumplíri ha pe ipohýita peẽme itáicha pende ati'y ári ha ndaikatumo'ãi. Upévare py la ou va'ekue Yahshua ombo'e porã hag̃ua ko'ã mba'e, pórke ko'ã ombo'e vaipaitéma, odeviapaitéma ha ombopohyipaite, ojavypaite lo mitã. Eh, erráis porque ignoráis la escritura he'i oĩ chupekuéra. Eh, eh, pejavy porque ndapeikuaái la ojehaía, eh, la Torápe he'i chupe. Eh, ha ko omezclapaitégui. Upéva ehechamína hína. Eh, Mateo 23, 13-pe, hipócrita, he'i. Tova mokõicha oĩ. Pemboty la rréino rokẽ. Eh, ko'ã kuimba'e yvyporakuéragui. Ndoikéi ha'ekuéra, ni peẽ ndapeikéi pe rréino yvagapeguápe. Varo, mba'ére he'i chupekuéra upéicha ke ombo'e vaipágui, omezclapa, nombo'éi la léi púra. Ha ko'ág̃ango ñande jasegi jey hína pe léi púra. Ko'ág̃ango ñande jakumpli hína upéva. Héẽ, la oĩva ñande habilitado jakumpli hag̃ua ko ñane retã Paraguáipe. Héẽ, ñande katu jakumpli upéva. Héẽ, péro ñande nañamezclavéima va'erã la umi iñenseñanzakuérandi, umi fariseo enseñanza-ndi. Héẽ, ñamaña va'erã siempre la uno alguno oñembojudío, oñemborrabino hína, oñemomesiánico, ñamaña va'erã la ha'ekuéra ñanembo'éva oĩpa añetehápe la Torápe ha ovalépa ñane g̃uarã gueteri. Ani ou he'ínte, no, nde ejukárã ovecha. Nde la ejapo hag̃ua la pésa, ejukárã la ovecha ha he'úarã pórke pa, no, pa ñande ni atema jajapo. Pórke la pésa pegua ovecha ja omanóma va'ekue Yahshua HaMashiach, ñande ndaikatuvéima ñarrepresenta upéva. Ñande jarrepresentántema upe, upe cena-ntema. Péro la ovecha ndaikatuvéima ñarrepresenta. Mba'éicha jajarráta jasakrifika jeýti ovecha pe sapy'arépe. Ojapopa oñeoĩma la sacrificio upépe jamondoropaitéta. Ha oĩ algúnope oñembo'éva upéicha hína. Ha umía, por ejemplo, ha'e hína la obra de la ley-pema oike hína. Umía la judaizante hína. Héẽ. Ha ko'ág̃a eñecircuncida va'erã he'i. Héẽ. Ha ekumplipaite la mandamiento, héẽ, ore ro'ehaichaite nde ha ejesalváta. No. Ndaha'éi upéva ne'ĩ, ndaha'éi, ndaha'éi, ndaha'evéima upéva. Cuidado, jajesarekóke roike. Maimína la he'íva chupekuéra Yahshua, Hipócrita, cierran el reino de los cielos delante de los hombres, no entran ustedes ni dejan entrar a los que vienen. Mateo 23, 28 pe oĩ peteĩ palabra che mondamipu'ã regaja. He'i chupekuéra, Peẽngo pene renyhẽ tova mokõi peẽ violador de la ley. Héẽ, pene renyhẽ tova mokõigui peẽ violador de la ley, están llenos de hipocresía e iniquidad. Mba'e he'ise la iniquidad? Anominia. Eh, mba'e he'ise la anominia? Violador de la ley o sin ley, inicuo, violador de la ley. Pehekántena. Ha había sido ohecháva, ha'ekuéra oviola hague la ley, ha Yahshua-pe ndogustái upéva. Nokumplíri hikuái la ley, nde ekumplí'arã la ley. Ha eroviá'arã Yahshua-pe ovale hag̃ua nde. Eh, pero ha'ekuéra ndojapói upéva, ha'ekuéra oreko otro ley. Ha upévagui la apóstol Pablo osẽ. Upéicharamo jareko pe versículo 13 ha, bueno, o, o, bueno, 13, 14, eh, capítulo 1 pe Gálatas-pe, pe apóstol Pablo he'i ha hína pe ha'e oheja hague ko'ã práctica judaica. Eh, o, oreko como eh, rito, como este, ley, la obra de la ley kuéra, ojapopaite ha'ekuéra la oĩva upévape. Eh, ha jahecháma Yahshua odenuncia hague umi fariséope oja'o hague chupekuéra, omohovapytã chupekuéra, ojapo haguére umi mba'e. Eh, apóstol Pablo ko ha'égui peteĩ fariseo kuri, aníke pende resaráipe. Ha'e oĩ he'i upéva versículo 13-pe. Eh, eh, Gálatas 1:13-pe. Eh, porque ya habéis oído acerca de mi conducta en otro tiempo en el judaísmo. Era fariseo el tipo. Héra judaizante. Mba'éva la judaizante? La opracticapa, ojapokapa jeýva ñande umíva umi léi ja oñevensepáma akue entéro. Héẽ, umi sacrificio umíva entéro ojapokapase jey voi ha'ekuéra. Héẽ, entre ombojo'apy hetaitei mba'e. Héẽ, nembojepoheikapa voi, ejepoheikue, eñembo'e arã, embotýã lodo nde pópe nde, nde resa ha nambréna, emyandy, emyandýã la tataindy, porque opa ndejapóirõ ndovaléi la nde chava pe amóa. Héẽ, ijetu'u, ipohýi voi upéva. Ha entonces he'i apóstol Pablo oĩakue upévape, che aĩakue upévape, pero osẽma. Ñañatendéke ryke'y mba'épa hína la upéva. Upévare la he'i hína ra'e pype Filipenses-pe, capítulo 3-pe ha'e upévare la oñe'ẽ hína. Héẽ, que ha'e upéva oaclara, ha'e ohejáma hague upéva. Ha ha'e fariseoháva, ha pángo ja'éma kuri, ha'e oĩ Gálatas 1:13-pe, Ha pe otro jatopa Hechos 22:3-pe he'i, Fui instruido en la ley de nuestros padres. Eh, tradición farisaica, obra de la ley upéva hína. Máva oinstrui chupe? Gamaliel. Eh. Eh, Hechos 22:3-pe. Ha'e he'i que ha'e fariseo hague aja. Entonces, Yahshua okonfronta chupekuéra. Jahecháma hína Marcos 7:13-pe mba'épa he'i chupekuéra, upévare. Ha upépe no ndaha'éi la tema hína la este tembi'u kuri aja, sino que umi otro nokumplíri la ley de Moisés, la Torah pura, ha okumpli la obra de la ley o mandamiento o tradiciones de los padres, de hombres he'i chupe. Oĩetéma ko'ã fariseo, ko peteĩ grupo religioso mbarete opractica va'ekue la obra de la ley. Ha Pablo oĩ va'ekue ijapytepekuéra. Péro oheja, oheja. Hechos 26:5-pe jatopa. Ave icarta a los Filipenses-pe la he'i va'ekue che lo mitã hína la oaclara porã ha'e ko upépe oaclara guei que ha'e oheja ha ndaha'éi la he'íva upépe che ko amombopáma la ley. No, ha'e la oaclara upépe ha'e ohejaha la ifariseísmo. La ipráctica judaizante kuéra, conforme a la, a, a la obra de la ley, a las tradiciones de los hombres. Ha ombo'e directamente la mandamiento orrevelá kue chupe Yahoshua oúva directamente del Padre, o la ley de Moisés. Eh, sí, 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 ha oheja la ipráctica en cuanto a la ley farisaica. Filipenses 3, 5, 7, sí. Opa ko lo mitã oipotávagui. Eh, oĩetéma. Este, pono ipukuetereíma gui ñandehegui la jaleepaitétama py. Sí, sí. Eh, pero cuantas cosas era para mí ganancia, la he estimado como pérdida por amor de Yahshua HaMashiach. Mba'e a la pérdida chupe g̃uarã? Pe ha'e oikókuri como perseguidor de los que creen en el Mashiach de la congregación de Yahweh, ha este ha'e la ijustificación, ha ojecreeteí kuri ha'e la salvación orekóta solamente por practicar la ley de Moisés y la obra de la ley. Pero ko'ág̃a oconoce, no, obra de la ley ndachesalvamo'ãi. La ley apracticárõ ha ajeroviárõ Yahshua HaMashiach-re ha adorárõ Yahweh-pe, si aĩta justificado. Ha upéva moõ jatopa Romano capítulo 2 versículo 12-pe, ha'e jey ombo'e upéva ha ha'e oaclara upépe he'i, Ndaha'éiko che irũ he'i, la ojapysaka upe mandamiento-kuéra upe léirente, upéva la oĩta, oĩta, oĩ potĩ porãta Jahue renondépe, katu umi ojapóva he'i. Maña porãntena, porque no son los oidores de la ley los justos ante Elohim, sino los hacedores de la ley serán justificados. Mba'éiko upéva? Seráiko ha'e ojapipa la ley? No, ha'e ojapi obra de la ley, pero la ley no. Ha'e oĩ he'i, nde cumplírõ la ley delante de Yahweh, rejapóramo, rehendúramo ha rejapóramo la ley de Moisés oĩva vigente ñandéve g̃uarã, ejeroviáramo Yahshua HaMashiach rehe, nde reĩta, reĩta aprobado delante de Yahweh, reĩta tomado como justo. Mba'ére ja'e upéva? Porque Romanos 3, 31-pe ha'e he'i, Jajerovia haguére Yahshua HaMashiach repi ñande ñamboykéta ha ja'anulátama la ley. Oporandu ha'e. Nahániri, he'i jey ha'e. Mba'eveichaitéramo. Katu ñande jajeroviárõ Yahshua HaMashiach-re, ñande upépe ñamomarãta ha jakonfirmáta la ley. Mba'éicha he'i España ñe'ẽpe? Luego por la fe. Héẽ, ápe he'i por la fe po nde'íri la mávapepa. ¿Por la fe en quién? Por la fe en Yahshua, ya. Luego por la fe invalidamos la ley. No, en ninguna manera, sino que confirmamos la ley. Esa, nde ereko fe? Bueno, ecumpli la ley. Ereko fe en Yahshua HaMashiach ha ecumpli la ley ha según Romano 2, 12, Romano 2, 13 erekóta justificación delante del Padre. Ha ha'e la omombo va'ekue, entonces ndaha'éi la ley de Moisés, los diez mandamientos ñande jacumpli arã, jacumpli arã mba'e alimento-pa ja'u arã, mba'épa ndaja'úi arã, upéva oĩti vigente, Gálatas, perdón, Levítico, capítulo 11-pe oĩ upéva, ha los diez mandamientos, Éxodo 20, capítulo 20, desde versículo 3 en adelante hasta el 17 y 18. Ha mba'e otra cosa, las festividades, Levítico 23, mba'e fiesta-pa ñande, mba'éicha ñande cualquier fiesta ya ñamo ñamboarete ha la Biblia-pe oĩ ñande jejapói. Mba'e upéva? Las leyes morales, mba'épa la iporã ha la ivaía. Pe aiko nde nekumplivéima oĩ. Claro que sí. Leyes civiles, la ley civil kuéra. Ejapórõ peteĩ makanada mba'épa ou nde castigo upévare. Emondárõ mba'épa oikóta nderehe hína. Edevolve arã cuatro o cinco veces más. Ne rymba oporodesgraciárõ nde epaga indemnización. Umíva piko oñevensepáma? No. Upéva ndeko la oikuaa, ha'éko la ndaha'éi umía la orrechasa va'ekue la omombopa va'ekue según la Filipenses capítulo 3 lo mitã. Filipenses de 3 es desde el 5 al 7. Ndaha'éi upéva la omombo va'ekue ha'e la eanalisa porã. Ha'e la omombopa va'ekue entonces ko'ág̃a jaikuaáma la obra de la ley. Moõguita la he'i ñande jalee hag̃ua kuri hikuái jaexplikapa moĩvo. Este, desde 3, 6 al 9 kuri, ha upéva ojeexplikapáma. Solamente que ñande jalee amoite 5 guiéntema jalee. Upépe oñentendeve. Pápy a veces la problema. Jalee dos tres versículo'i ha ñaimo'ã ña pévape jasolucionáma. Oĩetéma ryke'y. Ñag̃uahẽma ijapýpe ñane rembiapo ko aragua pya'ete'i oho ñande aravo. Jajotopáta vokoieténte ha jahakuévoma. Ja ñane programa Ka'ay ha Torá a través de Radio WhatsApp, Radio WhatsApp rupive Ka'ay ha Torá. Shalom, jajotopáta ryke'y.